Республика кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче, унсӑр пуҫне хальхинче Улатӑрта та анлӑн уявлӗҫ. Программӑна паян правительство ҫуртӗнче уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика кунне халалланӑ мероприятисем ҫӗртмен 21-мӗшӗнчех пуҫланаҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Шупашкарти культура форумӗ иртмелле. Паянхи кун тӗлне программа проектне хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текенсем кая юлман-ха. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 1000 яхӑн ҫын ҫитмелле. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейре тата чикӗ леш енче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан специалист пулӗ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсем те иртмелле. Вӗсенче экономика тата культура тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене хускатӗҫ. Унсӑр пуҫне предпринимательсем ҫӗртмен 22-мӗшпе 23-мӗшӗсенче маркетингпа тата суту-илӳпе ҫыхӑннӑ форума та хутшӑнма пултараҫҫӗ. 26-мӗш хут йӑлана кӗнӗ регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав та ӗҫлемелле. Вӑл оперӑпа балет театрӗ ҫывӑхӗнчи лапамра иртӗ. Унтах пысӑк калӑпӑшлӑ техника, пултарулӑх тата ача-пӑча лапамӗсем вырӑн тупӗҫ. Курав ҫурчӗсене промышленноҫ, сывлӑх сыхлавӗ, ҫурт-йӗр тӑвасси, наука, туризм, транспорт тата ытти енпе урам евӗр вырнаҫтарса тухӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем нумай ҫӗре ҫитӗҫ. Руҫ ӑстисене ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑррисем йышӑнӗҫ. Тепӗр кун вӗсен ӗҫӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем Шупашкарта паллашма пултараҫҫӗ. Фейерверксен фестивалӗ те ҫӳллӗ шайра иртмелле. Ӑна пирӗн тӑрӑхра 2008-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтанпа конкурса «Асамат» ятпа ирттерӗҫ. Фестивале халиччен Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, Беларусь, Болгари, Казахстан, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен те ушкӑнсем хутшӑннӑ. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн 5 команда тупӑшӗ. Вӗсем Шупашкар, Питӗр, Мускав, Сергиев Посад хулисен, ҫавӑн пекех Киргизи чысне хӳтӗлӗҫ. Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче уява тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин мӗнпур тӗллеве ҫак кунсенче пурнӑҫламаллине хытарсах каларӗ. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.